ghi'?" Èdhikana ghi' Zubair. "Huk, la aèng ghulâ, wah, mor-kemmor." Ora marè roko'. Duh, paya. Bherri' tugas pagghun, deh, Pak. Pas pangimam iku. Bingkèng nèka kiai, kiai rajâ, cok rèng tingkat. Anu bânnè kiai, anu kiai rajâ ghânèka. Aduh, aduh. Kiai, arèngki. Ah, imam, imam, imam. Oh. Para' aruku'a ghulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mon orèng bhung ta' sambung, jhâ' ca'-makecca'. Saporan, saporan, pengalaman pribadi. Ghulâ pernah ngimamin sholat jenazah para' aruku'a. Lè, arè, ko' ila ghellâ' arè. Torè ghulâ carèta. Bâdâ kiai sèdhâ è Bhângkalan. Èngghi, ghulâ hadir. Pakè Zubair Muntasor rabu. Pas haddem sè nyothok, Bro. Bâdâ Ki Musleh. È dimma, ko'? Ghulâ la ngètek. Sabâb Ki Zubair nè mon pas rèng kasokan, no. Ghulâ onèng è bâdâ or nasè' sè nèka'an. Tadâ', tadâ', tadâ'. Lastarè. Oh, ta' nèngakan dhibi'. Apa rèng ko' ghulâ nèka mangkèn. Sè nèka'an. Coba. Cèngèng apa-apa. Ngètek ghulâ. Kèng ghulâ bhunga ghulâ. Anapa? Rajâ dhusa berarti. Ètemmo kok jâ' rajâ dhusa. Dhâddhi orèng sè aèbuwân ka'dissa', acara hisan ka'dissa', ngabâs ghulâ. Sè ngakan, dhi. Laèn marè kabbhi, bilâ dhi ghulâ sè mato nèka. Dhâddhi ghulâ buru. Bâkto ghânèka buru, tako' èyanopoli bân kiai. Pas santrèna, wah, jâ' bâdâ Ki Musleh. È dimma, ka'dissa'. Wah, kamma Ki Musleh, nèka, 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 nèka. Duh, mangko, Dhuli campè sekolah. Anu, dâpa'? Èngghi. Wah, kennal ka almarhum? Èngghi. Wah, èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi, anu, toju', toju', toju'. Bânnè toju' ghulâ. Buru. Buru, buru. Ah, roko' ghulâ, roko'an. Jenazah keluar. Pojhur ghulâ andi' wudu. Jenazah keluar. Santrè la posang. Bâdâ Ki Musleh, bâdâ Ki Musleh. Bu, arapa rè lèyan ghulâ? Bâdâ Ki Musleh, Ki Musleh. Arapa? Dibun, napa, Ki? Èdhikana Ki Zubair. Huk, la aèng ghulâ, wah, mor-kemmor. Ora marè roko'. Duh, paya. Bherri' tugas pagghun, deh, Pak. Pas pangimam iku. Bingkèng nèka kiai, kiai rajâ, cok rèng tingkat. Anu bânnè kiai, anu kiai rajâ ghânèka. Aduh, aduh. Kiai, arèngki. Ah, imam, imam, imam. Oh. Para' aruku'a ghulâ. Pojhur ghulâ sè pas ta' aruku', kopèng nèka cè'èngan ghulâ. Bâdâ sè ranyèng, Ibu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna. Aduh, bhâjâng mayyit dong. Para' kok dhâddhi Abu Nawas. Kan Abu Nawas tomana ruku'. Takerjhât, aduh, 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 aduh. Ma' bâdâ bhâjâng aruku' rè. Tanya'aghi ka Abu Nawas, "Ma' ruku'?" Jhâ' biyasana pa' kalè takbir ngono, ngono, ta' mon mayyit biyasa. Arèya rajâ dhusa. Ta' mon Abu Nawas, jhâ' engko' kèng, jârèya kèng lopot jârèya. Lan ibu di, "Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna." Aduh, bhâjâng mayyit ongghu. Apa mon ngètèk ta' bisa, kè? Nga' pidato nèka, ghulâ nèka. Mon pas bâdâ Ki Musfik è kanto. Pol tapèl pol jolo ghulâ. Ma' kèng mukasyafa ongghu beliau. Mon bâdâ engko' pagghun ngètèk Ki Muslim. Aduh, astagfirullah. Kojok bhunga ghulâ. Apa ta' bisa, kè? Nyokor rèng tokang cokor. Apa jhâ' Ki Musfik, apa jhâ' la profesional, la lambuwân-lambuwân, ghulâ segghut ngajhi, ghuru, ghulâ kan Pendatang baru. Ngètèk, nervous iki. Mula toman ngaterraghi rèng akabin. Ka Propo. Kalabân nyo'on mas kabin dâri sampèyan, mas 2 gram. Wah, jâwâb sè èyaterraghi ghulâ. Kontan. Bâji' ghulâ. Pangara tampèlèng nèng bânnya'an orèng ghulâ. Dus-dudusi orèng rè, can. Bânnè ngoca' narèma kaulâ, Pak, kontan nèko. Paya orèng rè, can, ghulâ. Dinèngè kèyaè alèrè ghulâ kabbhi. Polana ghulâ sè anu, ta' rèng bâdâ sè bângal ngoca' jârèya. Kita ijazah, ghi. Arè jân ma' ancor kangko' rè, bucco' ko' wah rè mènè. Huh, ya Allah, mangkana ta' langkong sè dhâ-ngodâ. Arè na'-kana' GP Ansor rè, marè akabin, kita akabin. Mon ghi' ta' akabin, mon èyaterraghi, pècè' sèwan, jhâ' dus-nodusi kèyaè mon, Cong. Lagi, wah, kontan. Lagi, apa demen sè YouTube, angka tukang, wah, jauh, angka tukang. Pangolon lè pakabin lagi ya. Saka'dinto, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.